kay naimbag nga rabitay amin kakabsat. So medyo nalabi iti boy ti amin natata. Ket met ko nga iti kwa iti maturog ngem ang dayto iti manglapet kanya tayo taanuhan tayo nga makapag-meet online tapno dungeg dagiti sasao ni Apo Dios. So itang oras kakabsat kablaawan kayo iti naimbag nga rabi amin nga kakabsat nga agbibuya ket dagiti lalong-lalo dagiti kwa dagiti contacts nga naka-live itatta. So before tayo mag-start kakabsat, ayabak mga rod ni Sister Vinya nga suna iti mangilid kanya tayo iti opening prayer. Dayhard ko mararag kakabsat. Amami Diyos nga nailangitan, idaydayo mi ken itanok mi o apo itinagan mo. Katagyaman kami manen kadaytoy nga rabii nga impaay mo kada kami, nga napnuan o God iti kapya kental na. Ket kasta kumamet o God iti makikaadda kadagiti amin nga agbuya, kadaytoy nga topic review itata nga rabii, ta iti panagdingeg da o God iti panakaibinsibensa iti sasaom ket makaited o God iti talna ken ragsak o God iti puspuso da. Bendisyonam met o Apo Diyos, dagiti amin nga panelist itatta nga rabii, kana kami iti wisdom, and i-entrust mi pay o Apo iti internet connection, iti tunggal may sa kada kami, tapnon iti kasta, tuloy-tuloy o God iti panakangeg, iti amin, kadagitoy nga sasaom ken iti napintas o Apo nga mensahe. Kat italek mi nga rod amin dagitoy ken ka, daytoy iti kararagmi tinaga ni Apo Hesukristo. Amen. Ay siya kon baro awan ti sound mo. Sige. Naimbag nga rabii tayo manen kakabsat. Nabayag basit nga haan tayo nga nagkikita. Ket ito tanga kanito, dawati kadi nga inda kami anusan nga dinggen, buyaen, digiti panagpaset iti tumunggal may sa kada kami nga mangiburay kadigiti na duma-duma nga panangbinsabin-sami iti sasaumanen ni Apo Dios itatta nga rabii. Na bendisyonan, amok nga napintas inti intay panagbuya ita, tangamin pinalamiisan ni Apo Dios daytoy lubong nga paggargarawan tayo amin kakabsat. Naimbag nga rabii tayo amin. Okay, so next nga kuha tayo nga next nga panelist tayo ket may isa nga teacher ditoy Incat. So awagak mga rod ni Sister Zinya. Niimbag nga rabii itayo manen kakabsat, ken gagayem, ket awisan da kayo manen nga agdingeg, kadaytoy nga pinagtapik rabii itata nga rabii, ket agpapada tayo nga ag-learn, kadaytoy nga topic, living as a child of God. Gamanak Sister Zinya.
Ket iti sumaron nga panelist tayo ket may isang agububra at iti gobyerno awagak man ni Sister Aya Baroga. So naimbag nga rabi itayo manen kayam sa kakabsat. Maragsakan kami nga ata kami manen tapno kasta kami sa binsa kami buray detoy sa uni Apo Dios, living as a child of God. Ket sapay ko nga makaadal kayo manen iti revelation ni God nga ited na kada tayo itatangarabi. So God bless you all. Okay, praise the Lord, Ate Aya. Ket iti maudi nga panelist tayo tatanga oras ket detoy couple. Awagak mga rod ni Kuya Jay ken ni Ate Ali. Naimbag nga rabi tayo mayan gagayem kayo kakabsat. Ket sabay kumata awiseng kayo nga agbuya kadating income pagtutungtungan dati sasaon ni Apo Dios ket mamatiak nga iti intay pinag-tune in kakabsat ket makaadal tayo digiti nga sasaon. Wen kakabsat babaen iti panangiburay mi dagiti experience mi maipapan iti panagtulnog ken ni Apo Dios ket andingayan na kami ti maysang oras agbuya kayo ken kastamet nga lukatan nyo dagiti puso yo ket makita yo iti pudno nga dalan babaen iti panagdengeg kadagitoy nga i-share mi kadakay nimbag nga rabi. So, diyan na Kuya Jay ken Ate Ali. So, itatanga oras kakabsat ket intayo pagtutungtungan detoy topic tayo di last topic the lifeline. So, the title iti topic tayo ket live as a child of God. So, pagdidiskussan tayo kakabsan anya ba iti panagbiag iti maysa nga anak iti Dios. Kunana iti 1 Peter chapter 1 verse 14. Kunana, kas natudyo nga anak agtunog kayo iti Dios, diyo ipalubos ti biagyo nga iturayan ti kinaderep akas iti saan yu pay nga ammo iti pudno. So, deti kakabsat iti basis iti pagtutungtungan tayo tatanga nga aldaw ay tatanga rabii ket adamit talo nga points nga mabalin tayong pagdidiskussan tapno mas lalo pay nga nalawlawag nga maawatan tayo deti topiko tayo. So timunaket agtulnog iti Dios anya dagiti banbanag nga obraek iti naldaw tapno gaed ko iti agtulnog iti Dios. Iti may kadwa, kabyagak iti kinalinteg. Anyan dagiti kamrunaan apatsek iti naldaw tapno masurot ko ti Dios asi papasnek. Ket iti may katlo agbyag iti kinapudno. Anya dagiti pagtengtengelak kinapudno tapno si papasnek nak nga mangiwaragawag isao iti Dios. Ket itatanga oras kakabsat amok nga excited kayo nga manggegan dagiti kabarong revelation iti kakabsat tayo nga panelist ket irugiti nga ruden dito mo nang point tayo. Point number 1, agtulnog iti Dios. Anya dagiti banag nga obraek iti naldaw tapno maigaed ko iti agtulnog iti Dios. So inak mangrod awagan ni Sister Zinya nga isuna iti mangilawlawag ati umuna nga puntos. Yaman na Kuya Roro, naimbag manen nga rabi ikada tayo amin. Kat iti umuna agtulnog iti Diyos. Dahito ngamin kakabsat iti pakakitaan nga iti maysa nga tao kat agbibiyag akas anak iti Diyos nga agtulnog ken kuana. Kat anang nga dagiti banag nga obraek iti inaldaw tapnon maigaed ko iti panagtulnog or agtulnog iti Diyos. So dahito kakabsat kat iti
panangadal nga talaga or sik iti sasauna ken tapno no maamwak no ana dagiti banag nga kayat na nga ipaubra kanyak ket amok met nga haan ko nga ubraen DJ alone ti Espiritu Santo ni Apo Dios ket adda kanyak tapnon iti kasta ket possible iti panaka iuswat na dijay ken kastapay iti making iti prayer as my lifestyle. Talaga nga iti kinaadong nga sulisog iti kaaway, kasapulan nga talaga nga agtalin na edak nga agkarkararag ken kuana ta isu iti mangpapigsa kanya ken isu iti agtultuloy nga ah, mangpatibker pay iti relasyon ko ken kuana ken tapno no mas ma-remind nak nga kinanayon nga iti biyag ko kay ni Kristo ket isu iti napateg ta isu na nga talaga iti manggagayad iti panagbiag ko ken kastapay iti isu na iti kangrunaan nga mapadayawan dapat kanya. So DJ lang kanya ko Roro. Okay, so agyaman na Sister Zinya pud noonay nga did you word ni God iti dapat nga basic nga i-priority tayo iti panagtudnog tayo kini Apo Dios. Ket indak mamet nga rod awagan ni Sister Mariza. Ate Marisa, nakamute ka? Pakiulit mo lang tanate. Yan. Sorry, Roro. Thank you so much. Okay, naimbag manin nga rabi itay kakabsat. Ket deti point number 1, maipanggep iti agtulnog iti Dios deti nga topic. Ket anya digiti banag nga ubraik iti inaldaw. Tapno maigaid ko ti agtulnog iti Dios. When met kakabsat aya, pag-amo tayo amin, nga kunana nga amin deti ket inaldaw, kunana nga agtulnog kini Apo Dios. So, kakabsat, haan tayo nga maaramid when no basta nga mamati ka deti ket aglalo ket inaldaw deti require ni God nga aramiden tapno ti kasta ket agtulnog ken kuana. So nakita kitoy nga gapu ka deti verse John 3:16 kunana ket gapu ti kasta unay panagayat iti Dios iti lubong inted na ti kakaiso nga anak na tapno siya sino man mamati ken kuana maadaan iti biag. So kanyak iti tatakakabsat aket umunapay lang amin ket DJ nauneg nga relasyon kini Apo Dios. So kasano ti panangamo iti nauneg nga relasyon babaen iti panagbasbasa karigiti sasauna iti nasantuan nga Biblia. Haan tayo nga maamamuan ni Apo Dios kakabsat nga naunig. Haan tayo nga maamuan digiti ibilbili na kada tayo tapno agtulnog tayo ken kuano no awan ti nauneg nga relasyon. Nga haan tayo amo isuna iti puso ken iti panunot tayo. Ket haan nga nalaka nga tungpalen no anyaman digiti ibagana. Ket kas kanya kitata so digitoy iti nakita iti inaldaw nga ubraek umuna pay lang ket DJ daily devotion. Nga through daily devotion, ito'y kung ang ni Apo Diyos, whatever, di kita instruct na kanya, comes from the Holy Spirit. Kat dito yung Holy Spirit, iso ti mang-guide kanya, mang-protect from anything nga pang-deceive kanya, iti kabusor, nga aramiden na, nga ipakita kanya, tapno ti kasta, ket haang ko nga maaramid, iti pagayatan, iti Diyos. Dayjay laeng, Ruro, na imbag nga rabi itayo. Okay, so agyaman na Sister Marisa iti naka bagbagas nga sasao ni Apo Dios. Kaya itatang oras awagak mamet ni Sister Aya. Okay, na imbag nga rabi itayo uli. So, deti umuna nga punto nga kunana nga rod iti ket agtulnog iti Dios. Anya dagiti banag nga ubraek ti inaldaw tapno maigaid ko ti agtulnog iti Dios. So kas kinuna itatay ni Sinya nga bilang agbiabiyag nga anak iti Dios o living as a child of God. Dati dapat iti ubraek. So umuna
tay talaga nga makariingin ag quiet time, devotion time, nga ijay nga ag-meditate, kadagiti sasao ni Apo Diyos, tapno kasta amok dagiti instruction nga ited na kanya iti inaldaw. So, napaka-importante dito nga ubraen kasi dagitoy sasao ni Apo Diyos, isuna iti mang-motivate kanya, mang-encourage kanya, tapno no maigaet ko DJ panagtulnog ken ni Apo Diyos. So, haan lang nga deta, napaka-importante, tapno no mas lalo pa nga maging on fire ba o may apply iti sasauna ket deti tuwaragawag iti sao ni Apo Diyos. So, DJ Laeng, Brother Roro. Thank you so much, Ate Aya. The word ni God nga na-share mo itata nga grabe. Ket inakmamet nga ron awagan ni Sister Ali ken ni Kuya Jay. Naibag manen nga rabiyo gagayem ken kakabsat. Ket kunana ditoy point 1 kakabsat ket agtulnog ti Dios. Anya dagiti banag nga ubraek tinaldaw tapno maigaed ko ti agtulnog iti Dios. When aya kakabsat nga anya ba digiti banag nga kasapulan tayo nga ubraen tapno kasta ket agbalin tayo wenno agtulnog tayo iti pagayatan ni Apo Dios. So ngayon nagpaiso kakabsat DJ ni bagadatay nga napaka-importante ngamin DJ daily devotion tayo. So dili makon ko ng quiet time tayo iti inaldaw-aldaw tayo gagayem ket kakabsat nga isuna mismo ngamin iti mangted kanya tayo iti guide tayo iti inaldaw-aldaw tayo instruction tayo tapno kasta ket DJ inaldaw-aldaw tayo ket adda iti applications tayo met lang nga may ubra tayo. Babaen DJ inaldaw-aldaw met lang revelasyon nga ited niya Apo Dios kanya tayo. Ken napaka-importante pa kakabsat DJ nakita dito yung iti maysa nga talaga nga anak iti Dios ket adda iti nauneg nga intimate nga relasyon na kanya na. Apay kasi ngamin no iti maysa ngamin nga anak no awan iti nauneg nga relasyon na ket mabalin nga mabaybayan tayo or didihan tayong kayat iti agtulnog. Ngem no once nga adda iti nauneg nga relasyon tayo kanya Apo Dios ket ma-develop DJ pinagputeng tayo kanya na. Agkaroon tayo iti peer nga no adda digiti madi nga iubra tayo ket kasapulan nga kwa DJ bagi tayo ket adda iti pinagbuteng na. So tata as nakita pa yung applications dito yung mas paunagekpay nga talaga digiti pamatik ken digiti babaen digiti sasaw ni Apo Dios ken kasamit ten nga no anya man digiti ibagbaga na kanya tinaldaw-aldaw ket kasapulan nga talaga iti applications na. So, DJ lang ka. Para kanyak met akas may sang agtultulnog ken kuana anamet dagiti obra iti inaldaw tapno maigaed ko ti agtulnog ken kuana. So kaslamet dagiti na ibagayo nga dijay quiet time agkararag agkaroon nga talaga iti intimacy ken kuana. But babaen dagitoy nga araramidek iti inaldaw-aldaw makita nga adu pa iti pagkurangak isu daytoy dijay maadan dapat nga ragsak nga agtulnog ken kuana. Kas met nga kitaak daytoy pusok nupudno met laing isuna nga nadalos. Kasi iti panagtulnog iti Dios kailangan nga addaan tayo iti nalinis nga puso kas damet dijay panagtungpal
nga talaga kadagiti bilin na nga no ayan na iti pagturungan tayo, anat aramiden tayo, ana dagiti plano tayo, no ana iti kayat nang mapasamak iti biag tayo. Ket para kanyak, ti panagtulog ken ko anak ket maysa nga panagtungpal kadagiti bilbilin mo. Di laeng ro. Sige, agyaman na Kuya Jake and Ate Ali. So, inyo din bagan ni Kuya, ay ni Ate Ali tatay nga tagtultunog kinapo Diyos ket addaan so na itinadalos nga puso pud nunay kakabsat. May pakpakita ngamin dati kinadalos iti puso nga awan dapat iti ma-entertain nga nyaman nga klase iti basol. To take it pure DJ heart tayo. So, agyaman na Ate Ali. Ket hintayin nyo rin iti may kadwang question. Point number 2. So, kuna na ditoy, agbyag iti kinalinteg. Anya dagiti kang runaan, apat check iti naldaw, tapno masurot ko iti Diyos, asi papasnek. So, yun ang naknarodmet nga awagan ni Sister Marisa. Okay. Deti maikadwa manen nga punto iti takabsat, ket kunana nga ro ditoy agbyag iti kinalinteg. Anyari iti kang runa na pa-check iti inaldaw tapno masurot ko ti Dios as papasnek. Ket kunana ditoy kakabsat ket deti nga ro the word kinalinteg. Amo tayo met amin nga ti Apo Dios ket nalinteg. Nga ro ti kayat na met kanyak itata agbyagak nga sililinteg nga pa-check isuna iti tunggal inaldaw iti pinagbiag ko. So kunana nga ro iti Romans 6:16, awan dua-dua nga amuyo, ano patagabo kayo, isukuyo ti bagiyo iti Apo. No tungpalen nyo ti basol, agtungpal kayo iti patay. No tungpalen nyo ti Dios, mapalinteg kayto iti sangwanan iti Dios. So kunana ito'y kakabsat di word na nga isukuyo iti bagiyo iti Apo. Ngarod, agpayso aya, nga tilang kinalinteg namin kat kini Apo Dios. Ken tilang makaaramid iti kinalinteg, nilaeng Apo Dios met iti biag ko, tangamin, kunana kat isukok. So meaning, I should empty myself. Tapnon iti kasta kat makapag-work iso na mightily can thoroughly kanyak, nga pa-check iso na nga iti tunggal aldaw, no lakit di surutek, ken pa-check iso na nga Diyos iti biag ko, ket iso na tagtaeng iti pusok, iso na to ti mangisuro kadigiti ibalikas ko, iso na to iti agyan iti panunot, iti puso, ket daytoy tumet iti makita digiti amin nga tattao. Namin kunana pa iti 2 Corinthians 5:17 kakabsat ket kupay nga ibuksilan deti nga bersikulo gapot ako na ket maysa a baro a parswa ti sinuman a mainaig ken ni Kristo naglabas en dagiti daan na banag ket dimtengen iti baro. Ngarod ti kayat ni Apo Dios kada tayo amin tatakabsat ket tapno no agturay dijay kinalinteg na lipaten en dagiti daan nga panagbiag tani Apo Dios en iti mangpabaro. Isuna nga mismo ti pangpabaro haan nga trying hard iti panagbalin nga nalinteg iti sangwanan na ngem ket di babaen iti power di Holy Spirit nga agwo-work kada tayo aminen daytoyen to ti kangrunaan nga pa-check nga isunto ti mangisuro kadigiti amin nga kinalinteg iti sangwanan na. Dayti laeng kanya, Ruro. Okay, so agyaman na Sister Marisa. Inak mamet meron awagan dito may kadwang panelist tayo awagak man ni Sister Aya. Okay, so ada tayo dito may ikadwa nga puntos, dito ko na nangarod agbiag ti kinalinteg. So ana dagiti kang runaan nga pa-check iti inaldaw tapno masurot ko ti Dios at ti papasnek. So pud mo unay detoy nga dagitoy kang runaan nga dapat nga pa-check ket dagiti promises ni God kanyak. Nga dagiti nga promises na kanyak ket isu na iti mangpatibker kanyak nga mangsurot nga si papasnek dagiti asasao ni Apo Dios ken dete maibiyag ko iti kinalinteg. So kanyak personally so ado dagiti promises kanyak ni God nga itit na kanyak kasi kumati siya kunanangarod GNT mesa nga sa una nga kunan ni
Jan 1:12 dagiti nangawat kanyak maaddaan da iti biyag nga agnanayon wenno daytoy biyag nga anak iti Dios. So, ado dagiti promises di ka nga no, i-receive mo una na nga di 2 Corinthians 5:17 dagiti nangawat kanyak awan DJ dati nga pagkatao dan ti biyag tangpat ti biyag nga adda ni Apo Jesu Kristo ti biyag ta. So dagiti nga sasao ni Apo Dios dagiti promises na isu iti nakalagayan ti panunot pusok nga dagiti sasao na ket isu na met iti may biyag iti biyag ko nga dagiti sursurutek nga promises na. Kaya napaka-importante iti mesa nga anak ti Dios nga tapno agbiag talaga nga kinalinteg ket masapul nga dagiti magkaroon nak iti believing heart nga talaga dagiti sasao ni Apo Dios ket adda kanya ken maibiyag ko isu dati inaldaw-aldaw. So deta lae, Brad Roro, thank you very much. Okay, so praise the Lord, Ate Aya. So, nakmamed Lord awagan ulit ni Kuya Jay and ni Ate Ali. Sige kakabsat, agbiag ti kinalinteg anya dagiti kang runaan apacheck iti inaldaw tapno masurot ko ti Dios si papasnek. Umuna gagayem ken kakabsat ket mamatiak nga diti inawat ko nga pinagayat na kanya ket mamatiak nga iso na ket pudno nga sisibiyag nga pagsirsirbiag iso na nga Dios. Okay? Kasi nung awan diti pamati gagayem ket kakabsat ket alis tutay lang di ko mapamati tayo ket ahan tayo nga ikan kanu kuma di pinangsurot tayo kanya na. Ngem tinakitak diti kakabsat nga di bagbaga diti nga iti sumurot kanya na ket di agbalin nga holiness tayo iti naldaw-aldaw. Kasano agbang agbalin nga si papasnek nga sumurot diti pagayaran na. So umunang nakita kakabsat ket DJ pamati kanya na DJ inawat kong ayat nga inten na kanya ket masapul nga ipapusok digiti nga sasauna tapno kas ket masurot ko isuna iti inaldaw-aldaw. So nga naglawag met nga gagayem ken kakabsat nga iti pinangsurot nga talaga iti pagayatan ni Apo Dios ket iti Biblia ket adu digiti inaramid na nga exampulen ayan digiti when it comes kuma iti trials tayo talaga iti pinagbiag ket impakita dan ayan na duma-duma nga klase iti testing digiti napasaran digiti nga apostle. So maybe makarelate tayo met digiti nga napasama kanyada in reality nga kinaya da digiti nga na persecutions kuma nga babaen ti pinangsurot da kanya po Diyos ket talaga nga adda iti si papasnek da. So iti met applications na kanya tayo dati kakabsat ket kayanin tayo met digiti panubok iti biag tayo basta lang adda nga talaga dati sasao niya po Diyos kanya tayo ket dati iti makita gagayem ken kakabsat nga kangronaan na nga panglaban tayo iti sulisog tapno kasta ket maaddan tayo iti si papasnek nga sumurot ka digiti pagayatan. Diyan lang bro. So, para kanyak met, kasanuak nga agbiag akas maysa nga nalinteg. So, nukikita adu dagiti panubok iti biag mi nga agasawa, kastamet iti trabaho, iti pamilya, iti ministry, ken daduma pay. No kitkitaem dagiti banag nga mabalin nga mangpalukay or mangpababa dijay panagtulnog mo iti Dios. Talagang dijay biag iti maysa nga Kristiyano mabalin nga ag-give up tayo kasi dijay nga rod pamati
kung tikit kitain tayo laeng ket DJ makikita iti mata tayo ken dagiti ar-aramiden iti lubong talagang alisto tayo laeng nga maguyod ngem no ti pamati tayo DJ nadantay talaga iti nauneg nga ayat ken ni Hesukristo haan tayo nga dagos nga DJ ba agkapsot han tayo nga dagos nga sumina ken kuana kasi addaan tay latta DJ napasnek nga panagserbi ken kuana nga datayo akas anak iti Dios agtitinulong tayo mangted tayo iti regta iti tunggal maysa babaen man daytoy iti financial, spiritual, panagayat daytoy iti makita nga mabalin nga pagpiksaan tayo babaen DJ panagtulnog tayo ken panagayat tayo nga sangsang kamaysa DJ laeng ro. So gyaman na kakabsat katanga oras kat antay mamit nga awagan iti mauding nga panelist tayo nga sumungbat deti point number 2 ni Sister Zinia. Sige. So, kalman ngamin, idi lang klase akmet kadagiti estudyante, may isang naglikusan iti topic maker iti kinaadu iti fake news nga agsirculate iti tatan, ket talagang adu iti pakaelilawan iti tao. Ngem saan laeng gayam nga dagiti nga fake news iti mga alilaw iti tao, no tiket pay dagiti naduma-duma nga ideologies iti deti nga lubong. Ket kunana nga rod iti kwa iti acts nga in him we live and move and have our being. Kanya na nga agbyag tayo ken agtalinaed tayo. Agbyag agunay ken adda tayo ken kuana. Ket kang runaan nga rod dapat nga agbyagak iti kinalinteg ni Apo. Daytoy nga min word nga kunana idtoy anya dagiti kang runaan check iti inaldaw tapnon masurot ko iti Dios si papasnek. Nagdakkel ngamin nga word DJ si papasnek kakabsat nga daytoy nga word ket it really entails iti effort ko ana DJ effort nga obraek tapnon si papasnekak nga mangsurot iti pagayatan iti Dios daytoy iti panang search or panang sukisok iti sauna ta daytoy iti mangi dalan kanyak no ana iti kinalinteg nga kasapulak nga suruten. Ket kanayon or many times kadagiti padas kumet iti biag nga no adda dagiti difficult nga sitwasyon, adda dagiti marigatanak nga agdesisyon no ana dapat iti ubraek, iti sauna nga kanayon iti nang tengel kanyak ken iti isauna iti kanayon nga nangidalan kanyak and nakitak nga saan nakpulos nga naiyaw awan. Ket saan laeng nga during difficult times or moments iti panagbiag nga kasapulan nga patsyen tayo digiti sasauna no diket di iti inaldaw-aldaw ta iti inaldaw-aldaw adda digiti sulisog iti jablo nga maliklikan tay laeng daytoy no sigagwardya iti puso tayo iti sao ni Apo. DJ lang.
Sige. Intayon nga rod iti point number 3 nga kunana ditoy agbiag ti kinapudno anya dagiti pangtengtengelak a kinapudno tapnon si papasnek a mangiwaragawag iti sao ti Dios. Wen kakabsat daytoy kunana nga minid iti kat si papasnek nga mangiwaragawag iti sao ti Dios anya dagiti pangtengtengelak. So kunana nga rod iti John 14:6 nga verse kunana ket syakti dal ay kinuna ni Jesus syakti dalan ti pudno ken ti biag awan makaumay ken ama no dimag na kanyak. So nakita iti kakabsat nga very clear DJ word ni God nga nilaeng Jesus Christ nga talaga iti dalan nga dapat nga surutek. Kasano nga rod nga maaramid ko daytoy nga si papasnek. So nakita itoy nga palpalagi panak ni Apo Dios nga ti sauna ket isulaeng iti mangigagayad kanyak tapno ti kasta ket daytoy ket tengtengilek kas kunana itay point 1 and 2 nga ti panagtulnog ket dapat ket maabdaan iti kinalinteg nga panagbiag. So tiket na sa uwen detoy any hint of sin ket haan dapat nga ma-entertain isut gapuna nga makapagbiagak iti kinapudno no laket di aramidek wenno ibiag ko iti kinalinteg iti Dios iti sangwanan na. So dijay kakabsat ti mangiwaragawag iti sauna ket masapol nga aramidek gaputa kunana ket ko lang i-share iti Hebrews 4:12 nga kunana dito ket si bibiyag ken nasamay iti sao ti Dios natadtadem ngem uray anya akampilan nga agsumbangir iti tadem na. Kabailan na nga salputen iti pagsabatan iti kararuwa ken ti espiritu ti nagsuopan iti tulang ken iti pata. Ukumen na dagiti tarigagay ken pampanunot iti tao. So meaning tiket na sa uwen deti kakabsat ket tilang sa uni Apo Dios iti kinapudno. Nga daytoy iti mangsarut iti espiritu iti tao iti nagsusuopen na kastamet iti kararuwa nga rod daytoy iti pagtal kakabsat at kaya na nga baliwan wenno kaya na nga dalusan iti anyaman nga ma-entertain iti maysa nga tao nga kas kanyak itata isut gapuna nga kayat ko nga daytoy nga ayat ni Apo Dios kanyak nga impakita naken impakaammo na kanyak masapul nga rod met nga iburay ko daytoy itata kadigiti tao tapnon iti kasta ket kas ka DJ Pilay ijay Acts 3 nga kinuna ni Pedro nga awan ti kwartak awan ti maited ko kengka ngem ket di tinlaeng nagan ni Jesucristo. Isu deti met kanyak tatakabsat ket awan ti mabalin wenno anyaman nga maited ko nabaknang man wenno nakorapay no diket di deti si papasnek nga iwaragawag ko itinagan ni Jesus kadagiti amin nga tao. DJ lang kanyak Ruru. So yaman na Sister Marisa ti nakapinpintas nga po ang message ni Apo tayo nga Dios. At nakmamet nga ron awakan ni Sister Aya. Okay. So data yung detoy may katalong punto detoy agbiabiyag iti kinapudno. So pudno nga sa digiti related na laing suna digiti previous nga points itatay nga talaga iti pagtengteng la anya dagiti question na ngamin nga anya dagiti pagtengteng nalak a kinapudno tapno si pasnek a mangiwaragawag sa uti Apo Dios. So dagiti pagtengteng nilak nga kinapudno so dagiti sasauna iti sasauni Apo Dios nga detoy nga rod iti pagtengteng nilak nga kaslang ti kunak itatay nga DJ motivation ko, encouragement nga tapno no maiburay ko pay nga addaan iti full-hearted nga mangiwaragawag iti sao ni Apo Dios ket dagitoy sasao ni Apo Dios. So kadagiti nga sasauna kasla ti kinunak itatay nga dagitoy iti pagtengtengalan ba tapno no kasta anyaman iti banag nga mangyari iti biyag ko haanak nga alisto nga maalukoy hanak nga alisto nga maguyod ta ti biyag ko ket at ti itengtengalan na ket ti sasao ni Apo Dios. Tano awan ti
uni Apo Diyos iti biyag ko nahanak nga agbyag-byag iti kinabudno mabalin nga iti biyag kong kat nawara wenno nagulo wenno nasipnget. Kaya napaka-importante talaga nga iti sasauni Apo Diyos nga dito iti pagtengtengelan tayo nga agbyag iti kinapudno. So deta laeng Brad Roro. Thank you very So gamanak Sister Aya. Ket iti sumaruno nga mang sungbat dati point number 3 ket ni Sister Zinya. So, kadeti, may katlo nga puntos na itata, agbyag iti kinapudno, ano digiti pagtengtengelak nga kinapudno tapno no, si papasne kakmet nga mangiwaragawag iti sao iti Diyos. Dahito kakabsat kat nagpintasan namin iti in-reveal ni God kanyak, very timely DJ, in-reveal na nga word kanyak iti damo na iti panag-lockdown ito'y nga lugar tayo. Tako na nakat and there will be famine, earthquakes, and pestilences. But such things must happen, but the end is yet to come, kunana. Ken iti sumarsaro nga verses na kunana ket sakbay adumteng iti panungpalan masapul maikasabati na imbag adamag kadigiti amin nga tao. So dayto nga rod iti maysa nga pagtengtengalak nga talaga ta nakitak idtoy iti necessity can importance iti panaka-share iti gospel. Tapnon iti kasta iti tattao nga saan nga makaammo kanya na maamwanda iti kinaayat ken maamwanda no ana iti nakapinpintas nga plano ken inaramid ni Apo Dios para iti tunggal tao. Ket daytoy si papasnek ko na nangamin ta ti gapuna iti panagiwaragawag iti sao iti Diyos ket addamet lang amin talaga iti challenge na. Ana dayto nga challenge nga nadaduma ada digiti ma-approach nga tattao nga saan da nga mamati or narigat da nga patyen daytoy adu digiti mang-reject kadayto nga gospel, yung gospel that brings salvation to anyone who believes. Ngem no awan ngamin nga talaga iti heart, iti passion, iti panangiwaragawag iti sao ket mabalin nga easily lang talaga nga ti agsardeng ka syengem deti talaga iti pagtengtengala kakabsat. Takuna na ngamin ket before nga dumteng iti panungpalan, masapol nga maiwaragawag iti sauna. Ket no ni Apo iti iti sursurutek, dayto nga rod iti motivation ko nga kinanayon dapat. DJ lang kuya. Okay, so gamanak Sister Zinya. Iti panang sungbat mo iti point number 3. Ket ilang oras kakabsat intaymet nga roten iti summary ken discussion. Ket itakman nga rot awagan ni Sister Marisa nga isu na iti mangi-summarize detoy na pagtutungtungan tayo tatanga rabii. Okay? Iti panaglepas dating incoming nga nunumuan itatang sasauni Apo Diyos kakabsat, incoming nga rod kaditi summary ken application. So umuna kadijay umuna nga punto tatay ket agtulnog iti Diyos. So nanggig tayo met amin digiti imbinsa-binsa iti tumugalmay sa kadigiti kakaduami kakabsat nga tipudno nga panagtulnog ken ni Apo Diyos iti inaldaw-aldaw. Tapno maaramid tayo detoy, agkaroon tayo laeng itinauneg nga relasyon, ket mapasamak laeng itinauneg nga relasyon, nga maamu tayo pay ni Apo Dios no agbasa tinastan mga sasauna nga adda iti Biblia. So deti nga rod nga banag kakabsat iti maysa nga haanunay nga ammo digiti tattao nga kasano ayat ibagayo panakisarsarita. Isu daytoy tatta dijay nasantuan nga Biblia, nasantuan nga sasaon ni Apo Dios adda amin dito ti linaon na nga isu ti mangiturong, mangdalos kadagiti panpanunot tayo tapno ti kastaket si papasnek tayo nga agtulnog ken kuana kasmet iti ama ken ti anak no adda tinauneg nga relasyon na
nalaka na lang tumpalen DJ iman mandar DJ amana gaputa adda tinaunay nga relasyon iti tumunggal may sa kadakwada. So iti punto number 2 met kunana iti ket agbiag iti kinalintig. So ammo tayo met amin kakabsat nga ni Apo Dios ket nalintig na santuan. So anya ti aramiden iti tunggal aldaw tapnon masurot as ipapasnek. When aya kakabsat, haan tayo met, maaramid da ito nga si papasnek. The word si papasnek, no haan tayo nga agbibiyag iti kayat nga pagayatan iti Apo Diyos. Ngamin kakabsat, no ti will ni God iti intayo suruten, mapalinteg tayo. Isunat kas kuna kita tayo, isunat imang palinteg kada tayo, kasi babaen ti jay Espiritu Santo, nga imbati na kada tayo, ison iti mangi diktar ti anyaman nga aramiden tayo iti tunggal aldaw tapnon iti kasta ket si papasnek nga maaramid tayo iti pagayatan iti Dios. And then DJ point number 3 kunana ijay ket agbiag iti kinapudno. So anya kadilaeng iti kinapudno may salaeng iti kinapudno iso ni Jesucristo. Takunana itay iti John 14:6 siak ti dalan ti pudno ken ti biag awan makaumay ken Ama no di magna kanyak. So very clear nga talaga kakabsat nga iti dalan laeng ni Apo Dios iti pakasarakan iti pudpudno nga biag nga nasayaat ngamin iturturong na tayo dito nga si papasnek tapnon iti kasta ket maiwaragawag digiti sasauna ket ti panangiwaragawag ti sasauna ket ipakaammo tayo agsubliak manen DJ ayat na kada tayo ti John 3:16 gapu ti kasta unay a panagayat iti Dios iti lubong inted na ti kakaiso ng anak na. Ngaro, deti kakaiso ng anak na, deti ti mangipakita, iti kinapudno, ti Apo Diyos kada tayo. Nga ti ayat na, ket masapul nga rudmet nga iwaragawag tayo. Ta isuna, iti gapuna, no apay na isalakan tayo amin, karigi ti basbasol tayo. Ket deti nga basbasol tayo, iso daytoy ni Jesucristo nga kaskunak itatay, awan ti anyaman, nga maited tayo, karigi ti amin nga tattao, ngem ket di, timang pennek, isulaeng dayta ni Jesucristo nga Apo tayo, Diyos tayo, nga isulaeng ti agnanayon nga awan ti inggana. Dayjay laeng kakabsat, I do hope nga kadigitoy nga kami imburburay itata nagnunumuan nga sasaot ni Apo Diyos ket masapul nga rod nga pa-check itata nga kanito nga kaskunak itatay natadem iti saot ti Diyos ket deti nga rod timang pabaliw iti tumunggal maisa kada tayo. Only the name of Jesus. DJ lang, kakabsat. Okay, so agyaman na Sister Marisa, iti panangisa Mari, ito na pagtutungtungan tayo. So nakita tayo kakabsat, ayan nga, nukasano nga agbyag, iti may isang anak iti Dios. Kaya itatang oras kakabsat, awagak mamet ni Brother Jay, nga iso na iti mangi share kanya tayo tinaimbag nga damag ni Kristo. Kuya Jay? Nimbag manen nga Rabiyo gagayem ken kakabsat ket tatang gundawayan ket kumet nga i-share kada kayo aya ti naimbag nga damag babaen kanya po tayo nga Jesus. Ket kayat kuman nga ulitan kakabsat deti punto tayo nga kunana diti umunang Pedro 1:14 kas natudyo nga anak agtulnog kayo iti Dios diyo ipalubos ti bagiyo nga iturayan ti kinaderep akas idi saan yu pay nga ammo ti pudno. When aya kakabsat iti saludsod ita gagayem ken kakabsat kasano nga rod iti arimiden tayo tapno agbalin tayo nga anak iti Dios. Datayo bakit sigurado tayo bang naburang again tayon? Apay nga taya no ibaga tayo iti hurat nga Bible study or even na tayo nga medyo non-onegan iti pamati na ket sometimes ket burden dati kanya tayo lumangeg tayo pa lang. Nagadu nga ko kakabsat nga Christians tayo when it comes to makuna nga Bible study. Mabalin nga iti rason tayo gagayem ken kakabsat ket adu iti ubrak haang kumasango data amok met data ta adda iti pamatik. Usually gagayem ken kakabsat ket kasi ngamin iti naduma-duma when kang gronaan nga rason iti tao when it comes to Bible study. Ngem no kitkitan tayo gagayem ken kakabsat ay apay nga tang iti tao ket han na kayat usually iti agdengeg digiti nga sa sauna no naduma
kasi adda iti kwa something wrong iti heart na. No kasano bang talaga nga inaccept tayo DJ kinapudno babaen kanya na ket amok ita nga gundaway gagayem ken kakabsat no addaman di kitay makain-entertain tayo iti pinagbiag tayo ket may dadawn tayo or kwa dagiti panlubok iti pinagbiag tayo amok nga iti lang makipaay ti amin ket ni Apo Dios. So nga tatang gundaway gagayem ken kakabsat ket no adaman digiti nga kastoy nga pamati tayo or panlubog iti biag tayo ket hantay hantay mga maawanan iti namnama. Taapay kasi inted nakadakdakkel iti ayat ni Apo Dios kanya tayo. Halang data yung anak na no di intero nga lubong iti impay na nga ayat na. Nukit kitan tayo kagayem ken kakabsat ket sobra unay ti pinagayat ni Apo Dios kanya tayo. Ta iti maysa nga amang amin gagayem ken kakabsat ket haan na nga kayat nga pulos nga di anak na ket DJ maysa ko mga ama ket awan iti harat nang agbalin DJ anak nang hangag tulnog kanya na. So meaning kakabsat ket detimate iti kayat ni Apo Dios kanya tayo nga maadaan tayo iti nauneg nga relasyon kanya na ket maisubli tayo DJ naindaklan kumakayat na kanya na kakabsat. Ket tatang gundaway gagayem ken kakabsat awisen kayo man nga ringen tayo aya di kiti matmaturog nga puso ken manunot tayo tapno nakasta ket maipay tayo kanya Apo Dios ket ita nga gundaway gagayem ken kakabsat mamatiak nga nilang Apo Dios iti makaited wenno makaipaay amin iti anyaman nga targagay tayo ket isuna amin iti makaited kanya tayo gagayem ken kakabsat. Ket itang kanito gagayem ken kakabsat awisen kayo man nga agdumog ta agpray tayo. O Diyos Ama nailangitan madaydayaw kuma iti nagan mo ket itang oras Lord no anya digiti men entertain me wenno nga panlubok iti pinagbiag mi Lord ket sika kuman Apo iti mangpakawan wenno mangdalus digiti puso ken iti panunot mi tapno no kasta Lord o God ket agsubli kami nga si dadalus nga sumurot ka digiti nga pagayatan mi. Ket pagyamanan mi Lord dati nakadakdakkel nga ayat mo kada kami ken dati painpaay mo iti san kalubungan Panginoon nga gapu iti pinagayat mo ket sabi ko matad adupay iti makaammo kada kami. Ket ita nga gundaway Lord sisagana kami nga mangawat kadeti nga ayat mo. Ken kasama ken Lord nga pagyamanan mi digiti nakadakdakkel nga pinangbayad mo digiti nga basol mi o God. Ket sabay ko Lord nga kanayon mi nga lukatan dati puso ken panunot mi nga sumurot ka digiti nga pagayatan. Ket Lord nga digiti amin Lord ket italek mi ken iyaman mi tinagan ti Apo mi nga Jesus. Amen. Okay, so agyaman na Kuya Jay, iti panagi-share mo iti sasao na po Dios. Ket dagiti nakipagdingeg itatay madamang share ti gospel ni Kuya Jay. I do hope nga hanga dato iti maudi nga panag the relationship tayo na Apo Dios no diket mabalin tayong i-chat siguro dagiti kwa tayo. Dagiti nang-invite kanya tayo online tapno may tultuloy pa di relasyon tayo ken kuana. So itatangkabsat
Sige kakabsat, yung tingarod kita ay dagiti schedules tayo kakabsat. Lifeline every Wednesday 6:15 to 7:15 p.m. So mabalin tayo so nga makita kakabsat Facebook, and then na damit ti Lifeline topic review tayo every Thursday to Tuesday. At dito Lifeline topic review kakabsat dito tayo nga mas lalo kay nga maawatan dahil naging topic tayo di Lifeline. Next is DIPF, no, daily in prayer and fasting every first Saturday of the month. So no mas kay kakabsat no umunag pa iti relasyon tayo na po Diyos. Umaten tayo ay challenge ko kakabsat na umaten tayo lalong-lalo na dagiti tayo dagiti kabaro nga contact tayo i-involve tayo so dati DIPF. And for Freedom in Christ or Encounter God Retreat, dati mapasama ko nga Encounter God Retreat on May 28, 2022. And then Sunday worship service, maawis kayo aming kakabsat. So, so natin face-to-face, 8:30 to 10 a.m. And damit iti live via Facebook page and YouTube. And then for our pistol class, every Sunday, 1:30 to 2:30 p.m. So kindly inform kakabsat dagiti contacts tayo nga naka-undergo ti pistol class. And for our CELDEV, ti date na kat May 27 to 31, 2022. So dito kakabsat iti announcement. So please take note kakabsat dagiti nga announcement tayo. Okay, so datang oras kakabsat, ay mga awagan ni Sister Aya for our closing prayer. Okay, karara tayo nga rod. Kami nga Diyos nga initan, when apo, daydayawin da ka, pagbaban da ka, puno nga nakaimimbag ka, apo. Lord, agyaman kami, apo, itatangaal daw, itinayuswat namanin, apo, nga Lifeline topic review, deto'y topic kumi itatangarabi, living as a child of God. Lord, pararap ko, nga tunggal maisa kada kami da kami amin apo ket agbyag kami akas anak mo. Pararag ko apo nga da kami ket agbyag kami babaen apo iti sasao, agbyag kami iti kinapudno, agbyag kami iti kinalimpeg apo. Ken kang kanayon apo nga agtultulnog kami apo kadagiti sasao. Kararag ko apo nga tunggal maysa kada kami ket maaddaan kami iti biyag nga kinapudno, biyag nga nalos, biyag nga adda kam apo iti sidong. Lord, yaman kami ket kararag mi nga kang kanayon na kami lata apo, protektaran, ken kararag ko nga da kami amin apo, ket agbyag kami apo, babaen apo, iti sasaon. Ngarod, dati iti kararag mi, tinagan ni Apo mi nga si Kristo. Amen. Sige kakabsat, good night everyone. Pagyaman kami digiti nakipagdingeg kada kami. At ang rabikit sa pala kumatahan kayo nga mumpumang dungeg iti sasaon na po Diyos. So, see you next topic review kakabsat. Well,
Bye! Bye everyone. Kadigiti God bless nagdingdingig you. kada kami, nabendisyonan nga rabi itayo amin kakabsat.